Madainn mhath dhuibh uile, 's mise Raonaid, fàilte gun vlog no an channel YouTube agam, agus an-diugh tha mi a' freagairt na ceist, am bu chòir dha luchd-iomairt na Gàidhlig a bhith a' coimhead ris a' Chuimrigh agus ri Èirinn airson modailean ath-bheothachaidh chànain, no a bheil eisimpleirean nas fheàrr bho dhùthchannan eile rin lorg? Agus chanainn-sa gum bu chòir. Bu chòir do luchd-iomairt na Gàidhlig a bhith a' coimhead ris a' Chuimrigh agus ri Èirinn. Ach tha eisimpleirean nas fheàrr rin lorg bho dhùthchannan eile, sin an dà chuid. Tha mi an dùil gum bi daoine cho tric a' tionndadh gu Cuimrigh agus gu Èirinn airson modailean cànain fhaighinn, air sgàth 's gu bheil na cànanan dàimheil ri chèile, agus mar sin bidh daoine a' smaoineachadh gum biodh na suidheachaidhean coltach ri chèile cuideachd. Ach a bheil? Tha Gàidhlig na h-Èireann aig cha mhòr 40% de na daoine anns a' Phoblachd, agus tha Cuimris aig cha mhòr 30%. Chan eil Gàidhlig aig ach beagan barrachd air 1% ann an Alba. Ged nach eil an cànan aig a' mhòr-chuid de dhaoine ann an gach dùthaich, chan eil an suidheachadh coltach ri chèile. Bidh Gàidhlig na h-Èireann no Cuimris aig an treasamh pàirt de dhaoine ris an tachradh duine air an rathad, aig ìre aig choreigin. Ach cha bhi Gàidhlig aig ach neach de gach 100. An diofar sin mòr. Bu chòir dhuinn cuideachd an seanfhacal, 's e miann an lacha an loch air nach bi, a chumail nar cuimhne. 'S ann gu tric a bhios suidheachadh coimhead math agus soirbheachail bho taobh a-muigh, ach bidh an fheadhainn a tha an sàs ann an suidheachadh sin a' smaoineachadh nach bi. Tha iad eòlach air na tha ceàrr air an suidheachadh agad. Canaidh daoine ann an Alba, bu chòir dhuinn a bhith a' coimhead ri Èirinn, tha Gàidhlig aig 40% de dhaoine an siud. Feumaidh gum bi deagh phoileasaidhean aca. Ach an uair sin, leughaidh sinn na beachdan aig MacGiolla-Chrìosd, no Ó Giollagáin agus Ó Curnáin, agus chì sinn nach eil an suidheachadh cho soirbheachail 's a tha sinn an dùil. San aon dòigh, cha bhi daoine anns a' Chuimrigh am beachd gu bheil an suidheachadh a tha siud cho math 's a b' urrainn dha. Ach chan eil sin a' ciallachadh idir nach eil buidheann aig na dà chànan ud, no nach bu chòir dhuinn a bhith a' coimhead orra gus modailean a chruthachadh. Dìreach nach bu chòir dhuinn lethbhreac a dhèanamh de mhodal slàn à dùthaich eile. Bidh an suidheachadh eadar-dhealaichte, agus bidh laigsean anns a' mhodal fhèin. An àite dèan lethbhreac agus cuir ann, bu chòir dhuinn sùil a thoirt ri iomadh modal gus na neartan a thuigsinn asta. Mar sin, a bheil eisimpleir nas fheàrr rin lorg bho dhùthaich eile? A' coimhead ris na ceudannan, a bheil dùthaich ann le àireamhan nas coltaiche ri àireamhan na Gàidhlig ann an Alba? Tha Māori aig cha mhòr 4% de na daoine ann an Sealainn Nuadh. Àireamh nas fhaisge ri àireamh luchd-labhairt na Gàidhlig. Agus, coltach ri suidheachadh na Gàidhlig ann an Alba, tha sluagh de dhaoine ann an Sealainn Nuadh a bhios a' faireachdainn nach eil ceangal sam bith aca ris a' chànan. Ach is dòcha gum b' fheàrr dhuinn a bhith a' coimhead ri suidheachadh far a bheil an cànan nas làidire na tha Gàidhlig ann an Alba. Taobh a-muigh Quebec agus New Brunswick, tha Fraingis aig fo 5% de Chanadaich, ach ann an Quebec, tha Fraingis aig 77% de dhaoine. Chan eil na h-àireamhan ud cho eadar-dhealaichte bhon a' Ghàidhlig, agus tha poileasaidhean leasachaidh Fraingis ann an Quebec air a bhith soirbheachail, a rèir bùirthidh. Tha seo na eisimpleir de phoileasaidhean a tha eadar-dhealaichte eadar an dùthaich air fad agus an sgìre nas lugha san dùthaich far a bheil mion-chànan aig a' mhòr-chuid den choimhearsnachd. Ann an dòigh, tha an aon rud ann an Alba. Mar eisimpleir, leis gun do chuir còmhlan nan Eilean Siar a' Ghàidhlig mar a' chiad chànan foghlaim anns nan eileanan. Ach tha poileasaidhean leasachaidh cànain ann an Quebec air a bhith fada nas làidire. Fraingis a-mhàin air sanasachd san sgìre, mar eisimpleir, agus gun roghainn air Beurla mar chànan-foghlaim cloinne in-imrich. Gu cinnteach, tha na poileasaidhean ud air a bhith connspaideach am measg luchd na Beurla, ach rinn iad àrdachadh air dè cho tric 's a bhiodh daoine a' cleachdadh Fraingis aig an cuid-obrach, agus tha coltas ann gu bheil teagasg a' chànain bho ghlùin a' fàs nas làidire cuideachd. Gus co-dhùnadh a chur air seo, am bu chòir do luchd-iomairt na Gàidhlig a bhith a' coimhead ris a' Chuimrigh agus ri Èirinn airson modailean ath-bheothachadh cànain? Bu chòir gu cinnteach. Tha na cànanan dàimheil agus faisg air a chèile, agus tha an dà chuid Gàidhlig agus Cuimris fo smachd an Rìoghachd Aonaichte. Ach a bheil eisimpleirean nas fheàrr rin lorg bhon dùthchannan eile? Tha. Chan eil suidheachaidhean na Gàidhlig, Gàidhlig na h-Èireann agus Cuimris coltach ri chèile dìreach air sgàth 's gu bheil iad dàimheil agus san Rìoghachd Aonaichte. Agus bu chòir do luchd-iomairt na Gàidhlig a bhith a' coimhead ri cànanan far am bi àireamhan luchd-labhairt agus beachdan cànain a' mhòr-shluaigh nas coltaiche ris a' Ghàidhlig.